Zoo siab ntau, hnub no yuav coj nej tuaj saib lub zos Npab Nas Xais na. Lub zos no yog lub zos Npab Nas Xais Pham Laib na. Lub liaj hauv no yog ib lub liaj uas cov kwv tij nyob rau lub zos Npab Nas Xais lawv tau tuaj ua nyob rau lub liaj hauv no. Koog nej pom ntsuab xiab hauv no yog koog liaj nkaus xwb na. Ho nyob rau puag tim tej ntav zag los yog puag tim tej ntav roob puag tim no, nws kuj yog cov teb zaub nyuj yom. Tam sim no peb Hmoob kuj ho hloov pauv los pais ua teb zaub nyuj yug nyuj lawm xwb, tsis yug nyuj raws li, ua li luag tej hais tham mas xaj lawm. Lawv yug nyuj ua teb zaub nyuj ces tso nyuj rau lawm xwb. Puag tim tej ntav zag puag tim yog teb zaub nyuj. Lub zos Npab Nas Xais tiag tiag yog ib qho uas pom nyem zog puag tim qhov dawb lias puag tid. Hnub no kuj yog hais tias huab cua zoo thiab yog sij hawm zoo thiaj li tau coj nej tuaj saib lub zos Npab Nas Xais. Lub zos Npab Nas Xais no yog lub zos Npab Nas Xais lawv tias Npab Nas Xais Pham Laib na. Huab cua zoo kawg kiag. Puag tim tej roob puag tid los kuj yog hais tias muaj huab ntsawv hav tib si. Puag tim, puag nram lub zeeg tiaj puag nrad yog puag nram lub zos Tsheej Tsam puag nram uas Nas Pas. Puag tim qhov ntsawv hav huab dawb puag tim yog Nas Pas na. Puag tim cov tau huab daj daj puag tim yog uas Xam Thoos, ua tsis yog Xam Thoos, dab tsi ne? Thaj Vias Thaj Thom na puag tim na. Puag tim cov huab sawv daj daj puag tim yog Thaj Vias Thaj Thom na. Puag tim cov roob me me uas muaj cov huab daj daj sawv kawg nkaus puag tim yog Thaj Thom. Rau puag tim, rau puag tom cov roob puag tom qhov huab daj daj kawg nkaus puag tim yog Thaj Vias na, Thaj Thom na. Hnub no coj nej tuaj saib lub zos Npab Nas Xais. Cov liaj hauv no yog cov uas kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub Npab Nas Xais lawv tuaj ua. Lub roob pom sab tim no yog lub roob ntawm cov ntug liaj ntawm sab tid yog roob Pham Laib os. Lub roob Pham Laib na, lub roob kiag ntawm cov ntug liaj, lub siab zog tim cov roob uas teb ntsuab ntsuab sab tid yog roob Pham Laib na. Los mus rau lub roob siab siab dub dub puag tid tsis paub li. Huab cua zoo kawg kiag lawm hnub no. Sab puag tim qhov uas nti puag tim no yog nyob ncaj uas tsob ntoo ntsuab ntsuab no rau sab tid yog roob uas Npab Naj Xiab. Hnub no huab cua zoo kawg kiag na hnub no. Huab cua zoo tshaj plaws. Paj Roos Xam Huab tib ob lub roob dub dub puag tim na. Rau tim lub roob tim sab tod yog ntshe yog Phum Npiab lawm xwb ntawd, lub roob siab siab puag tod. Yog tias kwv tij neej tsa leej twg tsis tau pom roob Phum Npiab ces tuaj mus saib lub sab tod na. Lub roob uas dhau lub roob dub dub thib ib, lub muaj cov huab tuav tuav sab puag tod yog roob Phum Npiab ntag na. Cov liaj hauv no yog liaj Npab Nas Xais. Lub zos Npab Nas Xais yog lub pom dawb zem zuag puag tid os, ib pliag yuav coj nej mus saib puag tid lawm. Tej roob uas pom ntsuab xwb xiab tid tsis yog nplej teb os, yog roob nyom yug nyuj xwb na. Tam sim no lawv kuj tsum qhov ua nplej teb na, lawv los ua liaj thiab yug nyuj los ua a xij lawm xwb na tam sim no. Pob nram lub roob dub dub kawg nkaus puag nrad ces yog uas lub roob log los mus rau puag nram Thaj Thom na, Thaj Vias na. Ho lub roob muaj muaj huab tid ces yog lub roob Nas Pas, log los mus rau puag nram Xias Khoos thiab puag nram Thaj Vias.